hürmet tamашaçılar, muhterem milletteşler, dostlar, tuğanlar, kemit kevitli yaratıp kalışı, kütüp alışı milletteşler, sizin bilen işraşığımızga bir şatmız. Mine bin, bilesinin işin bir gerekte şatlanam, üzümün Başkırıstan'da tuğum bilen, Tatarstan'da turuğum bilen, Resey'de yaşağım bilen, şul kadar gururlanam, şul kadar şatlanam. Çünkü Resey unikal illerinin birisi. Niçin mi? Çünkü turbası var, gazı yok, yolu var, asfaltı yok, diplomun var, işi yok, işi var, akşası yok. El olğana tügel, bir irde beyt. Üzüne min alkogolik degen ıspravka alırga barganayım, şunun için narkolikka bir yaşlık arakı biriga turu kildi deyip eytedi. Mene cemaat, nindi ilde yaşayız emmedirekin keyfinizi düşürmeniz. Dünya matur, dünya king, yaşav rahat. Buna göre kapka tübündeki kunaklar bilen tağında ünlülürek bulacak. Bugün kimlerdi biliyorsunuz mu? Bugün sabalar, sonra bizge tavaşabalar, aşkırıp geliyor yatalar. Alkışlap karşılayıgılı hürmetli dostlar. Unaklarımız İncinur İslamova, İlnaz Musin, alkışlar. Eyleniz yigitler kızlar. İlgizeli. İsen misiniz Cavit abi? İsen misiniz? Sizni sağınıp kuşlarda yaşayıp baylar savasından kelip çıktık. Ben sizni kütkenini bilseniz. Cavit abi men öyle deyip durmayın, men sırası kulağınızı kısam. Assalamu alaikum. Ve aleyküm assalam. Nişi kallar Cavit abi? Kallar izgetigileri bizde turuttan durcurdan bir tüzü fılaşı da yapılmayı. Subhanallah. Allah'a şükür. Ne yigitler, ne kızlar. Sizge bugün en cevaplı işlerden birisini yükletem. Çünkü sabalarını kapka tübüne, jirine jitkirip, kurununu itip, maktap, tefsillep, koyda işli, kim balıp işli, ilengen mi, hatılı var mı, balaları var, yara jitip durur. Şakırıyık. Şakırabız Siz elbette. sizge. Mine, Cemaat, Cavit abi, mine biz indi konseptlar kuyganda, köpkene avullarda, köpkene rayonlarda, köpkene şehirlerde yürgende, her bir kişilerini bitin, her bir artistlarını, her bir jirşilarini, ayrıca özlerindeki ezgine turmuş yollarını iske düşürüp çıkarabız. Mine hazır indi çıkacak bizden indi kunağımız, jirşi yigitimiz, barmaklarını koy, bayanşı yigitimiz, kurayşı yigitimiz, köpkene konkurslarda büyük urunlar alışı yigitimiz hem indi en mühimi. Kulda barmaklar bitti, ayaklarına koşan. Cavit abi bizning sobamızdagına tugul, bütün Tataristan, hem indi bütün şit dil sahneleri boylap yürgen yigitimiz. Anın en yaratıp eytep turgan sözü var. Feyzullah Tuişev ismindagi garmonchilar konkursu laureatı deyip eytkenni yaratuvchi yigitimiz. Şunu eytmesen шығып та yürmeyi. Çıkmay. Şakırıgal, kuresi kile. Ул munda hazır bizning chaqiruvga kete. Chaqirabizmi? Chaqiring. Chaqirabizmi? Ketdik birgalar. Chaqiramiz. Aynur G'atulxatov. Yarmuncha. Qanotlari qonqana, bag'rikayim. Mene şulay garmonunda oynap bütün sabah kızların karşı gitip yürüyündü. Cavit abi. Feyzullah Tuişev ismindagi garmonchilar konkursu laureatı deyip aytgan so'zni yaratuvchi bayanchi yigitimiz Aynur G'atulxatov. Aynar, min belekeysin zor. Bu jırını eytdirisin, kimge bağışlap jırladın? Buna elbette xotinima. Şulay deyip eytirsin deyip uylagan emin. Xotinima bağışlap jırladın. Karim dedi, nindi jırjırlaganını bar bile şekmin dedi. Şulay mı? Şulay. Hediye bir kuzingni kıstın bula gittim. Minde ko'rdim. Ko'rdim yo'q. Aynar, mene yigitler, mene İlnaz, mene inji kapka tübüne nerse jitmey, mene karbonchi bolsa, kapka tübü jemlene. Rahat, jırlıysı kile, biyisi kile, silisi kile, başka kunaklarını şakırası kile. Tuni bo'yi o'tirasi kile. Bilmeyim, kimdekini şektir, ben saat 3'ke şaklığına oturalam. Buna göre şakırıgalı kunaklarını uynele garmının dostum. Aydale Aynur. Mine, Cavit abi biz bunda kelganda samый eng-englardan olib keldik. No men ışanam. Ul jirshillar deysingmi, ul garmonchilar, ul bayanda o'ynavchilar ham endi eng muhimi olib keldik. Kishilarga mine
пародия ясый торган тоже кунакларыбызны алып келдик. Шакырыкмы? Шакыр. Менә ул хәзер. Шак катты. Менә ул хәзер Җавит абыйның бөтенләй йөзләре китте нәрсәгәдер, белмим, аңламыйм асын. Ноха шакыргач белдербез. Юк, сабадан дилар да бармы ни? Бар, Җавит абый. Бездән индиләре генә юк. Шул шанам мин саба. Менә сабаларның шундый талантлы икәнен шакырыйк. Талантлы. Нинди кызлар, нинди егетләр? Яш, шакыр. Шакырабыз Вилнас. Әйе. Шакырабыз. Ул теләсә була ала Салават Фәтхетдинов. Ул теләсә була ала Айдар Галимов. Өченчесен әйтмибез, ул үзе әйтеп чыгачак. Каршы алабыз. Талантлы егетебез. Район мәдәният йортында музыка белгече булып эшләүче егетебез Хамид Гыйлметдинов. Давай! Үлем Зөлфия апа килгән. Үлем! Хамид! Allah'a şükür keyifler Кеше Зөлфия сабага киткәне, әллә мин әйтәм сезгә ияреп киләм икән. Алып килде, Salavat da kildi. Салават та килдеме? Дигән кырапсың Зөлфиягә. Җавит бакырмыйын. Үлем Матур икән. итеп ташлашам мен беләнди. Монда гына тынычлап тормын дигән. Монда да тынычлык шул икән. Хамид! Эй! Хамид Гыйлметдинов үзе. Хамид! Молодец, Хамид. Хамид! Хамид! Син беләсеңме тапшыруның исеме Камит Җавит? Килгән бүген сабадан Камит Җавиткә үзе Хамид. Kemit. Әйе, Камит. Белмим әле Камитлегеңне соңрак күрсәтерсең. Син сабада тудыңмы? Кайда тудың? İyi. Sabahın Sabahın üzerinde. Мин сине Кавказ ягында тугансың. Ya meni abişte madin şina deyler. Күренеп тора, Мадиншина. Давай, караш утыр Хамид. Энче? Илназ, тагын кемнәр бар? Менә Җавит абый. Шушындый талантлы баян егетләребез янына сандугачларда иманлы итеп җырлаучы кызларыбыз да кирәк. Менә кирәк. Безнең андый кешеләр бүген мүре. Шакырабызмы? Син ул диңгез дигән сүзне әйтмә инде. Ял итәргә барасы килә. Алар бик Чыгармыйлар. Бөтен дөнья ябык. Шуңа күрә чакырыйк әле. Бәлки очрашырбыз. Кем әйт? Гөлзилә Нурмөхәммәтова. Туктала! Җавит абый, Зөлфия апа монда гына. Юк. Менә бигрәк шундый матур, җыры да матур, үзең Үзе дә дә матур, тавышың да моңлы, йөрәкләргә сарымай булып сарылып име. Менә түзә алмадым кулларыңны тотмыйча. Әле син кулыңны гына тоткан, башыңны җилкәгә салдың. Нишләргә кирәк инде миңа монда чакта? Җавит абый, безнең белән монда килгәндә бер урын буш килде. Ярар. Алып кайтабыз. Кайтасызмы? Кайтам. Искә төшереп тора бу. Гөлзилә. Бик шат. Сине капка төбендә Камит Җавиттә күрүебезгә. Менә синең кайда эшләгәнеңне генә әйтергә оныттылар. Энече белән Илназ. Кем бармыш? Без аны әйтергә онытмадык. Без аны аңа калдырдык. Кем булып эшлисез? Минме? Кем дип әйтеп икәнсең? Сез Саба мәдәният йортында эшлим. башта көлгәч инде мин әйтәм. Район мәдәният йорты. Шулай дип әйт. Утыр. Гөлзилә, вакытны озакка сузмый җегетләр. Кунаклар күп. Калганнар кая? Менә Җавит абый әйтәбез бит инде. Һәрбер концертка барганда без инде күбрәк җыярга тырышабыз. Бер кеше эш эшне эшләргә. Бу миннән дә күп сөйли, сиңа сөйләргә дә бирми. Бирми, гел шулай, гел шулай. Әйдә, ике сүз, өч сүз белән генә инде алайса мин кырыгарак китеп торам. Тор, син шунда тор. Җавит абый. Тукта. Менә хәзер бүген шушы Камит Җавиткә килгән иң гәрәши җегетләребезнең берсе. Гәрәши? Иң гәрәши җегетләребезнең берсе. Температурасы бармы инде? Юк, температурасы. Тикшерделәрме соң? Тикшерделәр. Кергәндә тикшерделәр. Исеме? Исеме Искәндәр, фамилиясе Вәлиев. Искәндәр Вәлиев. Арында басар иде Менә шундый гәрәши җегет инде. Бер дә гәрәшиләре күренмәде әле. Гәрәш егетләр алар лезгинка бии. Аса! Ина!
Rahmat. Senin lezgin kında Tatarca kelip çıktı. İskender, bek şat. Sen şattırmı, yoktırmı kapka tübünde? Bugün bizim bilen kuruşuğuzga Бар азырака. kapka tübünde oturgan var. Бар. Nerse ikanin bilesin? Ие. Şolay mı? Ol kapka tübü degeçte bir jigit bilen bir kız kapka tübünde uçraşkanlar bit. Tege jigit sırı iken, mene senin avulda kapka tübü turunda birer hatiren var mı degeç? Tege kız söylüyor başa, mene min kapka tübünde, mene avulda kapka tübünde min anı yaratam, kapka tübünde uzak basıp tırga turu kildi. Tege yigit kız karak tut degeç, 3 yaşlık balam var deyip etedi. Kaya oturasın kile İskender. Şabidi büyük öğüne yeme. Kadir, mında birsinden birisi kızı yigitler çığa. Mında kimlergine yok şu an kire. Şakırıyık kilesi konağımızda. Cavit abi, tağın көп сөйлейді айтырсың мекенінде yok мекені білмеймін. Но жыршыларны шығардық, биюшілерні шығардық, баяншы гармоншыларны шығардық, пародия жасаушыларны шығардық. Һәм енді шират вақыт келіп жетті. Театр артистларын шығарырға. Шығарабыз мы? Шығарабыз. Сенің сөйлеуіңе қарағанда, қолың білен бірге, тілің білен бірге қолың ішлей. Сен антенна мені малай, пропеллер мені ұшасың, сен ұшып кете көрмәзгірек, ярамы? Әйт, шақыр, күтелер. Шулай ук Саба районы мәдәният йорты хезмәткәре библиотекага йөрергә ярата. Китап укырга ярата. Китап укырга ярата. Бармын яндыйлар. Бар. Безнең инде район мәдәният йорты директоры Гүзәлов Альберт Николаевич сораса, Юнус кая икән дип бөтен кеше инде ияләнде. Юнус Библиотекада. култык астына китабын кыстыра да, библиотекада диләр. Эзләп тә таба алмыйлар. Может, әллә ул библиотекададыр, әллә ул каядыр киткәндер. Ну, эзләп табып алган вакытлар булды, конечно. Но Ol kitap okuyayım ikansın. Нәрсә укыганын белмибез. Менә мен библиотекага күп бирдем. Мен китап укыр өчен түгел рәсемнәрне карар җибәрдем шуңа күрә. Шакырыйк әле, күрәсе килә шул кеше. Шакырыйк, үзеннән сорыйк. Менә ул. Юнус Гениатулли. Ах, Юнус әфәнде. Cavit abi ne kadar da? Beni turuna söylediler mi? Söylediler. Şulay no zamanası şunday. Dayı. Cavit abi karale. Mene biz bitin deme min ezrek gene Saud zamanında tuğanıyım. Ayı. Siz kubrak bir yüzünü kalbasası kubrak oşağası min ezrek oşağım benim. Ayı. No min ezrek hiç bitmegez. No süramla benim koğunum boy. Sina kirpiç düşkən. Kirpiç düşmegen Cavit abi. Yok. Kubu okuğandan şulay. Kubu okuğandan şulay. Mene etler. Mene min seni Bibliotekaya baradıyım. Bibliotekaya min baram. Çünkü biləsiniz kilsə, min xalqqa tapşıram. Bulaşaq bizim ucişən artistlarımızға jiyam bibliotekan jiyam deymi? Cavit abi. Шығарып соğam da uzun yavuk bulub qolam mənə. Bütün enerjiya mənə xalqqa verəm. Sabar rayında. Rahmat. Ve aleyküm assalam. Yunus dostum. Şayarıp kuna aytayım. Bilesin mi? Okuğan kişi ol, okuğan kişi indi. Eyteler bit. Mine brilyant olayım. Pişirakka bu talsa da, bu lepikte bulsa da, barı brilyant. Tuzan, küp mügüne kukke küterilse de, büyükte uçsa da, ul barı tuzan, esin kişi, okumuşlu kişi. Şuna göre uzak büyütmedim, okugan bilimlerin, kitaptan algan bütün mağlumetin taralmasın, çıp kalmasın. Rahmet. Vay, Karaşap kişiler var ki, mıntara kiligiz. Şevit abi, siz üz yurtығыз белән торасыз бит әйме? Koyan bilesin. Беләм инде ничек Yok koyan bilesin. Cavit abi, sizне белмәгән кеше юктыр инде ул Без Татарстанда. сезнең турында бик күп әйбер беләбез. Sen kişi yurtunda turasın balla. Юк, үз йортымда торам. Şolay değil. Bunda bitirse öz yurtunda tura. Моншагыз бармы? Бар şol. Бармы? Әлі шақырға керек mi yok mu? Әйе шул. Шуны чыгабыз, шуны Җавит чыгабыз. абый, без бүген сезгә шундый яхшы пишник алып килдек. Миш чыгарырга кирәкмиме алай булай? Менә кирәк шул. Менә бит. Кирәк шул. Каян белдегез мишнең кишәгенә ишерелеп төшкәнен? Эх, Илназ! Вот. Ул Җавит абый Татарстанда гына түгел. Ул менә хәзер чакырачак кунагыбыз Кырымга барырга ял итәргә бик ярата. Менә хәзер сорабыз әле анда нишли икән ул. Барган җирдә Пиш чыгарып кайта. пиш чыгарып кайтмыйча ул кайтмаска мөмкин түгел. Илназ, юл расходын бит чыгарырга кирәк. Менә хәзер сорыйбыз инде. Аплатырга Чыгам икән, кирәк. керәм икән, каршы алабызмы? Киттекме бергәлә? Шакырык. Кем? Сәйдәш
Sultanов. Сейдаш. Hey! Hop, hey! Alam ya. Kelip jettim mi? Qarani. Jettim Qırımdan da. Tag'in barga jiyinayım mana. Qo'lingni qarayım әле, qo'lingni qarayım әле. Ay, mana jamoat. Pish chiqara turgan kishilarning qo'lini endi bo'lar ekan. Ne uchun aytam? Chunki har avulda Сейдашimi, ул usta pish chiqaruvchi birovgina bo'lar. Оңарға шират була. Әлі оның характері име шундай була. Әлі оны киштен миш шығарыр алдымнан алдағы күнді сыйламасаң, әлі мишіңнің түннігіне түтін шығара тұрған жеріне пияла қойып қалдыра. Bulurga mümkün. Сен қалдырасың ма, жоқ ма? Bir iki kaldır kalan buldu. Hem indi. заказлар кимеде? Kimmedi? Ne var tuttu? Ортты mı? Yağdan gelirler tege neyi oturgan. Пияласын ватып, яңадан қонақ болып, Yağdan konak bulup. сизілі. Oydu bitti gene. Сизілі. Oyttum da siz zamanları. Bana piş çıkarışı kıla deyip ayttınız. Әлі biteli usta muzikant, okutuşu, muzika mektebinde balalarga bilim bire. Әлі İlnaz, siz balaların var mı? Бар. Yara muzika mektebine Сейдаш klasına veresin Берем, mi? Алла берсе, Алла тілесе. Бірсінде бардық аэропортқа Жәуит абай. Мен айтмыша мүмкін түгел енді. Аэропортқа бардық, бетінде Удмуртиядан қайтқан қонақтарны қаршы алуға керек. Біздің білен Сейдаш абай да барды бетінде. Сейдаш абайсыз болмай, ол бетінде өзіңіз айтып өткенше гармоншы, баяншы, пешник, қурайшы, анда бүтін үсітсіп кетсең, сабаға хат ешітесең, сабаға хат юлсызлаша. Шының үшін, қазір бетінде юлны бір сағатқа, уақытны бір сағатқа тағын ұзын айттылар. Сейдаш абай ол біздің енді әзірәктігі шайарырға ярата. Біздің бетінде күткенде, анда бетінде ерейлер. Рус қызлары бар, татар қызлары бар. Мына шуларға матұрын айтып, елмая дағын баяны біләді ме? Иярып кете. Иярып кете деген юғала. Yok indi alayıq juğalmayın. İpiş çıkarıp koyta. İpiş шығарып қойта. Міне, шының Новиденімінде мүгіз шығарып қойта deyip қалмай, қатыны қарай. Телевизорны. Пиш шығарып қойта. Сейдаш, қарал нешек мақтайлар сені. Мақтаймаса ярайды. Әлі сен қопқа түбіне кәмет Жәуитке келмесең, сенің бұл қадар яқшы, әйбет сифатларын барлығын білмесек. Әлі бізгіне түгілі, собалар да білмесе, әлі Татарстан білмесе, әлі телевизор қараушылар білмесе. Қотышысы олай екен қайда. Сен мақтауны көтересің ме, жоқ ма? Ауырғарақ. Ауырақ. Сені нық мақтағандар бик бойың бәләкейленген. Сейдаш абай, Қырым турында да бір-екі сөзгін айтып кетейінді. Томашашыларының дағын бәлкі біләсі келедір, шының үшін де бір-екі сөз біләңгіне. Қырым турында бұлай деп айтам енді. Мына бірнеше айлық Қырымға бардық та енді. Атылда орнаштық. Атылының іші олында бір пиш тұра енді. Қарап тұрында, ой, дүрс шарағанда мұнды едем енді. Әттегінде бір мужик тұра енді. Қарап тұрда енді. Ой, умеете что ли печке ложить дейді. Метем әзірек білем. Мен дей бақсы сарайда пиш бар дей. Әзірек түтіні қойтады. Шоны қарап келіп болмасын екен деп алып кетті де. Пешін әрәтләп бердім. Яңа піште шығарап кеттім. И шул. Оқшада болды. Оқшада болды. Үйге қайтып Ялда файдалы өтті. Деңізде де болды. Ярар, шақырымын Алла берғамыса, мұнша-меше имшірліп түшті, шығарысың, ішлерсің. Но, төлеу мәселесі, міне, төлеу мәселесін сөйлешірбіз, ярамын. Сөйлешірбіз. Яра, бұлда, все. Рахмет. Жігіттер! Сейдаш Sultanov! Biz қапқа түбінің нәрсе екенін білеміз, ауылының нәрсе екенін білеміз, гармон тауышының, гармон мұңының нәрсе екенін қатырлейміз. Соған көре рәқаттар бір сөйлешіп отырғалы. Қиынсын бейші, тартым бейші, өз үйіңізді кебек бұлығыз, но қонақта қапқа түбінде екенін ұнытмағыз. Достарым! Dostlarım, dost işlerim. Siz dostlardan ayırılsam yalnız başım işlerimin. Siz dostlardan ayırılsam yalnız başım işlerimin. Uy su jirde su bula, su bar jirde dim bula. Uy su jirde su bula, su bar jirde dim bula. Yaş vakitta oynada kül qartaygaştınsın bula. Yaş vakitta oynada kül qartaygaştınsın bula.
туры китереп, мен айтам, менә шушы дуслар җыелган җирдә. Чөнки, җәмәгать, менә безнең татарда бер әйтем бар бит. Име, бер очрашу үзе бер гомер. Инде татар халкы очрашкан җирдә бәйрәмнең асылын, онытылмый торганын, йөрәкләргә уелып кала торганын менә көттә тор дип әйтәләр. Менә бүген шундый кызык һәм бик күңелле, Алла бергәнсә, капка төбе Кәмит Җавит булачак, хөрмәтле тамашачылар. Иманым Камил, монда инде кисәгә сүз өчен керә торган җегетләр, кызлар түгел. Менә мәзәкләрдән башлыйк әле. Мәзәксез дөнья юк, мәзәксез ул күңелле дә булмасы. Шулай бит. Каян башлыйбыз? Кемдән башлыйбыз? Булган хәлне сөйләп үтим әле бер. Эштән кайтсам бер заманда әзер түгел аш казанда. Хатын йөри миш кашында. Ашу килде шул чагында. Минем дилем табак ачты. Тутып бердем табак ачны. Кыздырма дип минем канны. Тутып бердем стаканны. Ягъни ирнән көчен күрсәң. Тутып бердем тагын берсен. Шуннан хатын кызып китте. Майлы кыймакларны күлгә сипте. Ашуланып тагын берне тибеп еттем, баш үлмәгән. Ах, сызгандырып билекләрне, тибеп яттым силәкләрне. Хәзер инде достым димәм. Башка бирде. Сусқы белән. Шуннан күңел тынычланды. Бүлмәче тынып калды. Шуннан аңа килгәчтен идәндәге майлы кыймакларны кулга алып, идәндәге майга манып, татулашып бу киш белән чәйне эчтек чүмеш белән. Магазиннан савыт-саба ир-яңасын алып иркәм. Юкка барга тавыш гауга, бәрәкәткә итми икән. Актуаль битиме? Актуаль җанада актуаль. Библиотекага йөрүең, бушка китмәгән. Беләсеңме? Сөйләвең шәп. Рәхмәт. Шигырың шәп. Кем шигырь? Әйт авторын. Әйтеп тормыйм инде. Почему? Потому что оныттым. Мин беләсеңме нәрсәдән генә курыктым? Менә гөлҗиләнеп сугып йыкмасаң гына ярар иде. Сабаларда бер гадәт бар, гел булай итеп сөйлиләр икән. Җавит абай, без бергә спектакль белән уйныйбыз, спектакльләр уйныйбыз, име? Мин аны сугасы урынгайым, ул мине сугып йыга. Бик мәртәбә булды. Күзенә фингалда куйды. Күзгә фингалда булды. Ялгыш. 2-3 көн больницада яттым, шутка уйнап әйтәм инде. Нормально. Ярар, ансы гына сәхнәдә булган хәл, ул инде аңлашыла. Ирләр көнләшми, хатыннар шулай ук сезнең профессияны аңлый торгандыр, шулаймы? Кияүдәдер бит. Юк шул, Җавит абый. Шуңа әйттем бит инде кайтасызмы диеп. Әйтәм аны. Син һаманда теге принцны көтәсеңме? Агат катланган бер кыз да бит кияүгә чыкмыйча, аппак атка атланган принцны көтә икән. Килгән? Килгән? Зөлфия апа килгән. Юк. Пенсиясе. Җавит абай. Атланыпмы? Җавит абай. Юк. Көндәшү дигән нәрсә юк. Аллага шөкер. Ул дөнья булгач, теге ир белән хатын, ул инде иң теге шетрикле дә, күңелле дә, мәңгелек темалардан берсе инде теге бер өйгә бит фатирга караклар килеп кергән. Хатынын бәйләп куйганнар, теге мужиктан байлыкларыңны бир. Акчаларың кая? Бүтән нәрсәне чыгар. Егетләр, бирәм. Бүтән нәрсәне бирәм. Зинхар өчен хатынны гына ычкындырып чыгарып җибәрегез. Хатыныңны яратасыңмы? Хатыныңны яратасың да? Юк, ул күрше хатыны, минеке хәзер кайта дип әйтә. Мәзәкләр. Икәү Матайда кайтып баралар икән мотоциклда. Берсе тотлыга торган була икән, берсе тотлыга икән инде. Икенчесен әйтә икән рульдагысына. Кайткач әйтерсең инде дип әйтә рульдагысы. Һаман тегесе. Кайткач әйтерсең бит инде дип әйттем ди. Кайтып җитәләр дә бер заман туктыйлар. Нәрсә әйтәсең? Каска чып калды, барып алык инде дип әйтте ди. Авылда була инде ул хәлләр. Теге Урал мотоциклына 8 җегет
отырып шабалар екен бейді. Гайы тоқтатқан, сонан соң тігілер енді тоқтамышы шырт етіп бұзып кеткендер, гаишник тігілеріні қуып барып тұтқанда, не тоқтаманы кез, тоқтарға бары орын жоқ сен деп айтады. Інже, бағырым, қатын қызлар қапқа түбінде ғыммен ос сөйлешелер. Олар жігіт дәр сөйлегендігін тыңдап тұралар. Шулай бейт, ә? Шулай. Теге бір жігіт білен қыз қапқа түбінде шырашқаш, теге қыз сұр екен, жігітін айты екен. Сен өзің турында сөйләлі деп айтады. Теге жігіт, мен енді нәрсе, міне ауылда тудым. 11 жыллық мәктәпні алтын медальға тамамладым. Анан институтқа кірдім. Аннан енді оқыған вақытта мен менеджер болып эшләдем. Аннан енді машина алдым. Міне қазір үйленерге жиынам. Міне әтиләрем, әниләрем бар. Аллаға шүкір байлар. Теге жігіт, теге қызға, қазір сен сөйлейін дегеш. Білесіз ме нәрсе деп айтқан? Әмин, шибәр деп айтады. Інже, мәзәк бар ма? Я болмаса шиғыр. Шынки бір қатын қызлардың шиғыр сөйлегенін яратам. Олардың шул қадар тауышлары, назлы, нәзәкәтлі, тыңларға рәхәт, құлаққа ята тұрған шындай. Бар ма бірер? Шиғырың, я болмаса мәзәгің? Жәуит абай. Ол білесіз ме? Шиғырларыны матур, салма, қына, жыр күйлеріне салып, тамашашыларға, міне бүгін енді мұнда сізге ең мұхимы, қамет әлбәтті екінші ратта тамашашыларға, міне қазір шуны баянға қошылып Ильна, сен ғұмыр бойы інже білен бірге тұрған көмік сөйлешесің, сен шақыт. Інже, әйдәлі, бір мотор жырыңды бөлек етәлі. Бик рәхәтләнеп, Жәвит абый. Atlı yıllar uzar, ömür sistem şeşlerine. Şulayda min uşağım, yeşil bulur yeşillerine. Biz biçirge yakışılı, yemişlerge yaratılgan. Gitmemeli yeşilliğimden, yaz gülleri arasından, yaz gülleri arasından. Çirge yatıcılı, yemizlerge yaratılgan. Gitmemeli yeşilliğinden, yaz gülleri arasından, yaz gülleri arasından, yaz gülleri arasından, yaz gülleri arasından. Aferin! Ay, mene şuşu tavuşunu iştesi kilgeni. Rəhmət yolsun. Rəhmət ince, rəhmət. Mаңлы жыршыға ойнауы да рәхәттір әйін. Рәхәт. Өзің де шақ қатып, қатыныңнан ұтып тұр, ай, дүнияңнан ұтып тұрасың. Орада ең тыныш отырғаны Искәндер білән Гүлзилә. Искәндер. Жәвит абай, бүлдірем сөзі кеді. Біз ана бек шындай горячий егіт деп шығарған едік емес? Ай, сұр елді бұл. Бек салқынға отырттық ақыры. Әнже, бек салқынға отырттық ақыры. Шулай болды мекен? Искәндер, әйді, өзің білән таныштырып бір мәзәк, һәм енді нәрсе әшәсін келі? Ирік. Мәзәк дегеннен мен шул тұрмыштан алып бір сөйлеп кетем. Ол болды енді біздің мәктәптә оқығанда бұл нешенші класслар болғандыр, бір 5-6 класслар болғандыр енді. Әдәбиет дәрісі бізге қошқан болғандар табышмақ әзірләп келерге. Табышмақны мен енді әзірләмәгенмен. Енді 2-ші дәріс жейті, мен барам мәктәпке, бүтін кіші баса, табышмақ айты, 5-лі ала, отыра, 5-ші класс бейтін, 5-ші класста ортық не керек түгіл. Мен енді әзірләмәгенмен. Олдағы отнада менің әнінің әнісі қойтқаны қонаққа енді. Шул вақытта меңа бір табышмақ әйткәне, сен менің жауабын 2-ші қойтуға біліп қой. Мен де мәйтам табышмақ әзір, сөз шықтым тоқтаяна, шықтым да, тұрып бастым да, жүгіріп шықтым, сузып салдым, пар шықты дейдім. Менің жауабын 2 отнадан абый қойтқаш білдім. Әйтмейм нәрсе екен. Сәр болып
Икілі қойдылар. Оқытушы білген. Yok, biz şimdi kadir işlerge teyiş. Bunu uylap oturup kadir biz bunda baş batırga teyiş mi? Bana senin de kadir okuşu tügül. Bana ben sana birini verem. Tabışmak. Так. Dzin dzin. Miyav miyav. Nerse ol? Bu nəsədir indi bu? Dzin dzin. Miyav miyav. He? Meşe tramvayda koyup gelen. Kim biledir ya? Ya. Ya. Men bileyim aytmadim. Bana kadir ikincisi. Dzin dzin. Vu vu vu. Et tramvayda qaytib keladi. Yok şol hatun işten koyuptu. Gelsile. Senin yanına varayım elim, bakırım. Şunanda in tıynak, in indeşmey turgan. Sen kiyevge çıksan da senin irinden de baqıtlı kişi bulmay. Потому что sen söyleşmeysin. Jırlarga qo'shib, saatlar bo'yi jırlarga mayli. Şulay mı? Yara, jırlatabız Allah vergan bolsa. Dostlar, bunda bitidi bezek degenden emi, bana Yunus'un bitaның okuganları köp. Ol bunun bilen toqtarga teyiş tugul. Yunus, var mı tığın birer mezegin? Bulur. Davay. Ege. Elbette ki şu turmuş hali turundaydı. Numunday turmuş. Horuk buldum safuradan, et itip tirgiyim olay. Kızgan tabağa bastıra, kisede igiyim olay. Ummadım biz sincülsüzden, başkalarının irleri. Eşmi, tortmi, okşa suğa, yok kilmegen jirleri, boş vakitin sport bilen şahıllanı butkere. Ye şpiyon, ye şimpiyon, ye ştangı kütere. Bolda men aytam, baxilleşem, xamir spirt bilen. Dostluk şartnaması tüzeyim. Nihayet sport bilen. İşten çıkıp, iştangını küterge barışım. Neyse kütergenmen. Hatırlamayayım anısın. Kıskası jenge irtede, oynatışta uyandım. Gülmek işten. Yukka çıkkan. Üzüzümden uyaldım. Urandan koya barırga. Başımını koşup duram. Kıskaçtan bilengine itenge basıp duram. Barkın bu. Birini yoğlamayayım. Benim kemikler ortkan. Marafon adımı bilen dileler benim orttan. Bunlar da benim şekilde oynatkıştan koytama. Alay diysen. Sport diyen. Mayka giyen baytağı. Hey, kim uylagan, ilişermin deyip şol dida zor oğuşka. En birinci kilgenim işbet, yigirüde finişka. Saylap aldım, sportның da en ağır, en kıyının. Safra uva kışaklay. Badettin, şampiyonum. Talant. Görünüp tura. Sen yaşlı günüm, hayaldağınım, birden birim bağrım benim sen. Sen yaşlı günüm, hayaldağınım, birden birim bağrım benim sen. Reis olsam eğer altınlarına kadar, gel yanaşa bağır edim mi? Reis olsam eğer altınlarına kadar, gel yanaşa bağır edim mi?
театр сәнгатендә булай диләр, әгәр дә спектакль вакытында стенада мылтык эленеп тора икән, ул кайчан да булса атарга тиеш. Ат! Aferin. Bik burungay bir. Bik burungay bir. Onu yazıp bireler. Onu bütün kişiye de bilmiler. Nobik kirekley bir. Eğer de kişide şulay bir bulmasa bik ağır indi. Bik burungay bir. No, jite bir vakit onu bütün süre kullana. İsim? Ha? Bütün süre kullana. Burunga bir. Kullanalar. Onun türlü süregisi bula. Yazıp bireler. Yazıp kına bireler onu. Kitap? Yok. Hatta stüdyoda bir kişi de var. Şulay bir. Stüdyoda bir kişi de var. Bütüy tügüldür bit. Ha? Bütüy. Koy oğlum. Kimde var? Kimde var? Bütüy. Kimde var? Yok. Yok. Stüdyoda var. Şuna göre onun türlü süregisi bula. Türlü süregisi bula. Ağı bula, qarası bula, yeşili bula. İki mügüzü de bula. İki mügüzü. Oo, galstuk. İki mügüzün galstuku var mı? Ulan iken, İskender'den çıkayın nerse çıksa da. Senin tavuşmağın hemen baştan gitmeyeli. Javit abi biz tamaşaçılardan soruya alabız. Sıra? Sıra? Haydi sırap qaraylı. Bana bir kişi de var. Bir kişi de var. Bir kişi de var. Bir kişide gene bunda kuzluk var ya. Yok, yazıp bireler İki gibi. mügüzü var. Yazıp bireler. Galstuk. Ne? İki mügüzü var bütün de. Yok, yazıp bireler gibi. Yazıp bir Seni etti mi birinci? Galstuk deyip. Kuzluk tip kim birinci etti? Yok. İskender. İskender etti. Ana! Kuzluk! Ey, yazıp bireler gibi. Yazıp bireler gibi. Yazıp bireler gibi. Ben abi. İki mügüzü var. Hele burunga atlandırırlar desem, anda indi bar kız da bile tırganıydı. Şuna göre et bitirdim. İskender değilsin. Ne İskender? Ne pожалуйста? faydası var iken oyna. Yok, İskender, ben bit uluyum, senin tilinlik İskender'di. İndeşmeysin. Ne rahmet digitler, alkışlar gibi şey ya. Bizde bit, kim sandıkta kaybırdı bile? Şuna bulek. Bulek, jaza. Jaza sana. Dişetemiz. Dişetemiz. Ha? Jırlı mı? Davay, Ben özüm gene jırlamayayım. Ben özümle soba yiğitleri deyip şunday türküm var bizden değil mi? Ay. İşimiz birge. Gruppirovka что ли? Neçe kişi? Birov bo'lsa solo bo'la, ikkov bo'lsa skvozyak, ay duet bo'la. Uchov bo'lsa troyka, ay trio bo'la. To'rtov bo'lsa kvartet. Kvartet, beshov bo'lsa Kvintet. Vallah. Altov bo'lsa Gruppa bu haydi. Sandıkla alıp koydak yigitler. Jar. Sabah yigitlerinden. Tömeklerge gitken Nurgali avlıdanım
Altın kulu urlaşılar, gürlep yaşadı onu. Kula jayip karşı ala, nurgari şırşıları. Mındağına nakışılarının da imatur jırşıları. Kula jayip karşı ala, nurgari şırşıları. Mındağına nakışılarının da imatur jırşıları. İşlerinde şad avazı, işitile yaşlarının, güllerinde dal kızları, yuva büdreşeşlerin. Kılan jayir karşı ala, nurgari şırşıları. Mındağına nakışılarının da imatur jırşıları. Hayalinden kuşağına, zifa koyun sıyınığa. Dünyanın var güzelliği, şul tübekke jayılgan. Şavla büse, gürle büse, nurgari urmanları. Bizge kim şakırıptır, usları tuğanları. Şavla büse, gürle büse, nurgari urmanları. Bizge kim şakırıptır, usları tuğanları. Bizge kim şakırıptır, usları tuğanları. Bizge kim şakırıptır, usları tuğanları. Yigitler, mine eytesi kelgensiz koyda kalgan Nurgali ormanlarında üsken ağaçlardan yasalgan şuşundu cihazlar cemaat. Ah rahmat, zor etip rahmat. Jırgız matur, uzigіз şap, söz yok. Afarin. Tapşırığa kildi gelip bitmiş şapırdı şevri. Parova kilesi kilesi bir ayaklı geldi. Parova kilesi kilesi bir ayaklı geldi. Aptırradık üzümüzden niye şakırdı iken. Jırlap deyip oynap gülüp көңіл ашармыз мекен. Жырлап deyip oynap gülüp көңіл ашармız meken. Sabahlarını gül sirilerdim, yamanlıydım baktı. Prezident bizniki bulgaç kuralmauşçalar şaktı. Prezident bizniki bulgaç kuralmauşçalar şaktı. Bizde kelgensiz iken, bizde kelgensiz iken, canım suygan dostlar iken, bir jırlap alayım iken. Canım suygan dostlar iken, bir jırlap alayım iken. Zaman ağır dini gelin, uydukta jırlı gelin. Yaş ömürleri kekilmi kaderindeli gelin. Yaş ömürleri kekilmi kaderindeli gelin. Yaş ömürleri kekilmi kaderindeli gelin. Kaderindeli gelin. Ay rahmat, bu kadar ezirlenip gelgen kişi yok ya. Şak kattım. Zor etip rahmat. Kadrin bilirge gerek. Her minutun, her sekundun, her tuğan tanga suyunup şatlanıp yaşarga gerek.
Бүгінгі сіздің білән саубылашабыз. Келесі шырашыларға тіклім сау болыңыз. Қушыңыз, біз сізді үліп яратамыз.